Petrović, naš voditelj, gitarista. Mi smo se s tom pismom prijavili 2002. na Zadarski festival, onako smo došli, snimili je u Zagrebu, maestro Kalođera napisao aranžman krasan i mi smo otpivali. Sve drugo je bilo povijest. Edi, Davor i Klapa Intrade. Ispod tvoje volature. Mjesečina prosuva se kao dragi grado, piva popa puno, na pučini vale se ljubivano, a ja sam pri tvojim podudom, to nisam ti i žardina cvića, nek ti volja, nek te nam sića. Karole i Intrade, donija sam tebi ja. Ispod tvoje volature imam tebi srce name doktorice kriju škure. I dobrine su prešla. I kontrine su prešla. Kontrine su prešale. Zaspala je boraca u ruci, skamparela tuđe kasna ura. Ja te čekam s gitarom u ruci, pivajući kraj tvojih škura. Na maslini ljubav se piše, među ove stisli se panči, a ja kradem Bogu nade, pivajući tebi ja. Kontrine su prešale.